Yma yn Ysgol Pwllcoch, mae'r plant wedi bod yn brysur yn paratoi I ddathlu cyfnod Diwali. Mae'n ŵyl sy'n cael ei ddathlu gan filiynau o bobl ar draws y byd. Ni'n dathlu pan mae'r amasita yn dod yn ôl o'r fforest. Fi'n Sikh a ni ddim yn dathlu fel Hinduiaid. Mae enw un Sikhiaeth yw Bandi Jor, Dyfas. Dyma ŵyl y golau sy'n para 5 diwrnod a Hinduiaid, Sikhiaid a Jainiaid yn ei dathlu, gyda phobl yn addurno eu cartrefi gyda llawer o olau. Ac wrth gwrs, cyfle I fwyta lot o fwyd blasus. Ni a bwyta samosas a jôl. Fy hoff fwyd yw cytryli. Mae'n fel sŵ. A gwisgo dillad traddodiadol. Fi'n gwisgo fel pajamau a wedyn hwn yn top a wedyn hwn yn fel suit sy'n mynd gyda fe. Dwi'n gwisgo hwn I dangos ble fi'n dod o a ble mae teulu fi wedi dod o hefyd. Ni'n gwisgo fel ffroc neis newydd. Yn y dosbarth, mae'r disgyblion wedi bod yn brysur iawn yn creu addurniadau eu hun. Rydyn ni wedi gwneud fel gweithgareddau arall am Diwali. So mae yna siawns I ni'n gwneud rangoli, mendi a creu divas hefo lliwiau gwahanol. Diwali hapus I bawb sy'n dathlu. Dros y byd mae biliynau o bobl yn credu pethau gwahanol. Rai yn cytuno a rai yn anghytuno. A weithiau mae'n anodd cadw heddwch pan fydd yr anghytuno hwnnw'n troi'n ymladd a ryfel. Draw yma I Caerdydd fe ddath cant o blant at ei gilydd o bob cwr o'r de I drafod datrys gwrthdaro mewn ffordd heddychlon. Rydyn wedi bod yn gweithio gyda plant eraill a trafod ein syniadau gyda nhw a cydweithio. So dim ymladd, dim gwrthdaro. Ni wedi bod yn gwneud heriau fel creu post ar y beth ni'n credu bydd dyfodau yn edrych oherwydd bod pawb wedi teimladau gwahanol. O'r iard ysgol I arweinwyr byd felly, mae'n bwysig dysgu anghytuno heb gorfod ymladd. A'r disgyblion yma wedi dysgu sut I helpu plant eraill I ddatrys unrhyw ffraeo neu gwmpo mas. Mae'n ysgol ni ysgol bymheol yn ysgol heddwch a ni mwyn bod pawb yn ysgol gwrthdaro a gwrando I dau ochr a wneud e'n deg I pawb a wneud yn siŵr bod dim yn I fod yn problem ar ôl ni sortio fe mas. Dydw ddim yn neis I cael yn ymlaf neu ryfel yn y byd, ond os ydyn ni'n arweinwyr un y byd, be byddai di wneud, byddai di trio dangos empathy a helpu y pobl yn mewn tu fewn y ryfel a trial stopo fe gyd. Yma yng Nghymru a dros y byd hefyd, mae neges y digwyddiad hwn yn cael ei gweld mor bwysig ag erioed. Dyma grŵp enwog y Beatles yn dod I Bangor yn 1967, ac ymhellach, nôl I 1923, daeth y tywysog Edward yma cyn iddo ddod yn frenin. Oes, mae gan Bangor hanes hir a diddorol. Ac fel dinas hynna Cymru, cafodd ei sefydlu 1500 o flynyddoedd yn ôl gan deiniol sant. Mae gwyl hanes Bangor yn gyfle I ddysgu mwy. Mae hanes y lle yma yn anhygoel pan ydych chi'n ystyried y cymeriadau sydd wedi bod yma, Gerallt Gymro, Owen Glyndŵr. Gyda hanes yn ysbrydoliaeth, roedd cyfle I ddisgyblion lleol rannu eu syniadau nhw am sut I ddathlu'r ddinas. Da ni wedi cael cyfle I rando I pobl yn cyflwyno pa cerflun maen nhw eisiau rhaid yn Bangor a dewis pa un fysa ni meddwl sa well rhoi yn Bangor. Da ni wedi cael mynd I storiol, ddysgu amdan cwch clia, lle oedd y hogiau drwg yn mynd lot o flynyddoedd yn ôl. Dwi wedi bod yn byw yn Bangor am gyd o'n mywyd a dwi erioed wedi dysgu am hanes Bangor, so dwi'n meddwl mae'n cyfle da I ni cael dysgu am lle da ni'n byw a felly. Mae Bangor yn lle rili arbennig oherwydd mae o'n un o unig ddinasoedd Gogledd Cymru, so mae'n rili bwysig bod ni yn dysgu am lle da ni'n dod o. Ond dwi'n meddwl unrhyw le yng Nghymru,
neu ar draws y byd. Da ni angen dysgu pam bod ni y ffordd yda ni a sut da ni eisiau mynd yn y dyfodol. Dod â hanes yn fyw i'r disgyblion oedd tasg yr awdur a seren Horrible Histories, Greg Jenner yn pontio. Cyfle i'r gymuned gyfan ddysgu mwy am ei milltir sgwâr.